An Canaerí. Bhí ainmneadán ag Seán Ó Riain is cheannaigh sé Canaerí. Ó ghasúr deas a bhí in ainm, Dárbh ainm Tadhg Ó Laoghaire. Bhí áthas mór Sheán Ó Riain nuair a thug sé an t-éan abhaile. Chuir sé é san ainmneadán is chroch an bhalla. Fuair sé bosca bog den síol a itheann gach Canaerí. Is chuir sé méisín uisce isteach mar a chomhairligh Tadhg Ó Laoghaire. Ba ionú leis nar cheannaigh t-éan mar a cheannaigh gach Canaerí. Nar tháinig bhuaigh ach sha is díos sé síol go críosadh. Ní an t-éan itheann sin, is rí an Tadhg Ó Laoghaire. Ní rús an éan ach geallháin don. Mí-ádh Tadhg Ó Laoghaire.